Башкортостан юлдаш телевидениенда юл патрулі тапшырыгын карайагыз. Бүгін сыгарылышта 9 кешенең гомере өҙөлгән юл транспорт вакыйгаһының сәбәптәре асыкланды. Балалар креслоһы сабыйҙы 7 имгәнеүҙән һаҡланы. Инспекторлардан ҡасырға маташҡан исерек водитель бағанаға бәрелде. Ошо һәм башҡа яҙмаларҙы тап хәҙер ҡарағыҙ. 25 февральдә иртәнге сәғәт 9-да Ҡырмыҫҡалы районында авария була. Республика юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге дәүләт инспекцияһы мәғлүмәттәре буйынса 99-сы модель ВАЗ автомобилендә 60 йәшлек өфөлө ултырған була һәм башҡалабыҙға юл тота. Ул ҡаршы һыҙатҡа сыға һәм Рено Дастер машинаһы менән бәрелешә. Рено менән 57 йәшлек ир идара итә. 2 водитель дә дауаханаға оҙатыла. Төшкә ҡарай ВАЗ автомобиле водителе вафат була. Әле авария сәбәптәре асыҡлана. 1 мартта киске 11 яртылы Өфө-Ньяр-Белорет юлының 3-нче саҡрымында юл ҡазаһы теркәлде. 50 йәшлек ир «Газель» руль артында башҡалабыҙға ҡарай юл тота. Ватылып ултырған КамАЗ машинаһына килеп бәрелә. Һөҙөмтәлә «Газель»дә ултырған 46 йәшлек пассажир һәләк була. Йәнә 3 пассажир һәм водитель төрлө тән йәрәхәттәре менән дауаханаға оҙатыла. Өфөнән алыҫ түгел М7 трассаһының 1330 километрында 1 мартта үлемесле авария булды. 10-нчы модель ВАЗ автомобиле юл ыңғайындағы 5-нче модель «Жигулиға» килеп төкөлә. Ә ул үҙ сиратында алдан китеп барған «Логонға» бәрелә. Һөҙөмтәлә 10-нчы модель ВАЗ ҡаршы һыҙатҡа сыға һәм уға «Нефаз» вахта автобусы килеп бәрелә. Автобуста пассажирҙар була. Улар зыян күрмәй. Ә бына аварияның сәбәпсеһе булған водителдең ваҡиға урынында уҡ ғүмере өҙөлә. 27 февральдә көндөҙгө 2-лә Һамар-Өфө Силәбе юлының 1224 саҡрымында DAF-95 һәм Volvo машиналары бәрелешә. Һөҙөмтәлә йөк машиналарына ут ҡаба. 49 һәм 55 йәшлек 2 водитель дә шунда уҡ һәләк була. Ваҡиға урынында полиция хеҙмәткәрҙәре, яңғын һүндереүселәр һәм табиптар эшләй. Авария сәбәптәре асыҡлана. М5 федераль трассаһының 1546 километрында булған аварияла 9 кешенең ғүмере ҡыйылды. Юлда МАН йөк машинаһы менән Mercedes Sprinter микроавтобусы бәрелешә. Автобус Өфө-Усть-Ҡатау маршруты буйынса йөрөгән була. Яҡынса мәғлүмәт буйынса МАН йөк автомобиле водителе ҡырсынташ тейелгән ярым прицептың тайып китеүенә юл ҡуйған. Һөҙөмтәлә машина ҡаршы һыҙатҡа сығып Силәбе өлкәһенән килгән Mercedes Sprinter микроавтобусы менән бәрелешкән. Йөк автомобиле водителенә ҡарата Башҡортостан буйынса Эске эштәр министрлығының тәфтиш бүлеге тарафынан Рәсәй енәйәт кодексының 264-нче статьяһы буйынса енәйәт эше ҡуҙғатылды. Әлеге ваҡытта водитель ҡулға алынған. Башҡортостан буйынса тәфтиш комитеты был юл транспорт ваҡиғаһының сәбәптәре тураһында хәбәр итте. Танар маркалы арба таҡҡан МАН йөк автомобиле водителе Силәбе ҡалаһынан Өфөгә ҡарай хәрәкәт иткәндә боҙлауыҡ сәбәпле арбаһы тайып китә. Тәфтиш алды тикшереүҙәре һөҙөмтәһендә Рәсәй тәфтиш комитетының Башҡортостан буйынса идаралығы тарафынан кеше сәләмәтлегенә һәм именлегенә хәүефле хеҙмәттәр күрһәтеү һөҙөмтәһендә 2 һәм унан да күберәк кеше үлеменә юл ҡуйылыу статьяһына нигеҙләнеп, енәйәт эше асылды. Транспортты күҙәтеү буйынса федераль хеҙмәт тикшереүҙәр үткәрҙе. Йөк машинаһының 4 күсәренә лә төшкән ауырлыҡ 50%-тан ашып китә. Эксперттар асыҡлауынса, йөк автомобиленең массаһы 70 тонна һәм ҡағиҙә буйынса уның йөгө 44 тоннанан артмаҫҡа тейеш. Документтар буйынса машинаға 45 тонна йөк тейелгән тип күрһәтелгән. Ә асылда водитель 50 тонна ҡырсынташ тейәгән. Йөк ташыусы һәм йөктө оҙатыусыға ҡарата административ хоҡуҡ боҙоу тураһында эш ҡуҙғатылған. Пассажирҙар ташыусының страховка компанияһы һәләк булған йәки зыян күргән автобус пассажирҙарының туғандарынан ғариза ҡабул итә башлаған. Һәләк булған кешеләрҙең яҡындарына 2 миллион самаһы аҡса түләнә. Һаулыҡҡа зыян килгән осраҡта 2 миллионға тиклем түләүҙәр ҡарала. Уның күләме тән йәрәхәттәренең ауырлығына бәйле. 22 февральдә көндөҙгө сәғәттәрҙә Ҡалтасы районында Краснохолм-Ваныш юлының 1-нче саҡрымында юл ҡазаһы теркәлде. Яҡынса мәғлүмәттәр буйынса 12-нче модель ВАЗ автомобиле менән КамАЗ бәрелешә. Һөҙөмтәлә еңел машина менән идара иткән 71 йәшлек ир һәм уның пассажиры төрлө тән йәрәхәттәре менән дауаханаға оҙатыла. КамАЗ водителе зыян күрмәгән. 2 мартта Өфөнөң Менделеев урамында Datsun һәм Renault Logan автомобильдәре бәрелеште. Тәүгеһе менән 60 йәшлек өфөлө, икенсеһе менән 46 йәшлек Благовещен кешеһе идара иткән була. Авария һөҙөмтәһендә Renault машинаһында ултырған 34 йәшлек пассажир төрлө тән йәрәхәттәре ала. 22 февральдә Өфө-Ньяр-Белорет трассаһының 1-нче саҡрымында 2 йөк машинаһы ҡатнашлығында авария булды. Трактор менән бәрелешеүҙән ҡасып МАЗ йөк машинаһы ҡаршы һыҙатҡа сыға һәм КамАЗдың тағылмалы арбаһына килеп бәрелә. МАЗ автомобиленең водителе зыян күргән. Авария сәбәптәре асыҡлана дип хәбәр итә инспекторҙар. М7 трассаһында Шәриф ауылы янында булған аварияла бала зыян күрә. Яҡынса мәғлүмәттәр буйынса Kia Ceed автомобиле тайып китә һәм юл ситенән барған тракторға килеп бәрелә. Һөҙөмтәлә сабый зыян күрә. Бары тик балалар креслоһы ғына уны 7 имгәнеүҙән һаҡлап ҡала.
Өфөләге Красин урамында 2 кеше машина тәгәрмәсе астында калды. Тукталышта пассажирлар трамвайдан төшә башлай. Ошол ук вакытта Черри Амулет автомобиле юл буйлап хәрәкәт итә. Ашыгыс рәвештә тормозга басһа, водитель 2 кешене тапай. Бунан тыш ситил машинаһы трамвайды лаһазырып үтә. Яүлләр медицина учреждениеһына ебәрелә. Водитель имкәнмәгән. 17 марттан илебездә яңа юл йөрү кагыйдәһе үз көченә инә. Төндә юл казаһына эләккән яки юл ситендә туктаган водительләр мотлак яктылыкты кире кайтара торган жилетта булырга тиеш. Күрү сикләнгән осракта көндезге вакытта ла был кагыйдәне булырга ярамай. Тәүлектең караңгы өлешендә туктаган водительләрне еш кына машина бәрдереп китә. Шуга ла ошондай карар кабул ителде. Жилет дәүләт стандарттары талаптарына җавап бирергә тиеш. Был кагыйдәне бозучыларга административ искәртү яһала яки 500 сум штраф алына. Үрге кыйгы Иврай автомобиль юлында 26 февраль теркәлгән аварияла 60 яшьлек 2 ир ярәхәтләнде. Якынса мәгълүмат буенча 14 модель ВАЗ менән Lada Granta автомобильләре бәрелешә. Ирдәр 7 ярәхәтләр менән дәваханага озатыла. Бәрелешү көчле кар явуу сәбәпле күрү мөмкинлегенең кәмүе менән аңлатыла. Шаһиттар билдәләвенчә 14 модель ВАЗ йөк машинаһының артыннан килгән. Тәгәрмәс астыннан сыккан кар өйрмәһе аша водительдең юлдагы хәлне дөрес баһаламауы ла ихтимал. Язның тәүге көндәрендә кышкы һава торышы хаклана һәм сәфәр айырылса игътибар таләп итә. 7 март касабаһы юлында Нива менән КамАЗ бәрелеште. Якынса мәгълүмат буенча йөк автомобиле юлдагы ярыңга төшә һәм әйләнеп китә. Һөҗүмтәлә уны еңел автомобиль хәрәкәт иткән каршы һыдатка алып ташлай. Юл транспорт вакыйгаһы аркаһында Нивалагы пассажир төрле тән ярәхәтләре менән дәваханага озатыла. Авария сәбәпләрен асыклау дәвам итә. Һава торышы Комаров урамында тукталыш павильонына төкелгән Газель микроавтобусы өсендә мәкерле сюрприз әзерләнә. Пассажир транспорты юлдан тайып китеп ситтә торган корылмага бәрелгән. Әлегә бер зыян күрүсе турында хәбәр ителә. Ошыга охшаш хәл Менделеев урамында ла теркәлде. Якынса мәгълүмат буенча Hyundai Accent менән Land Rover Discovery бәрелеште. Һөҗүмтәлә Корея автомобиле юл ситендәге баганага төкелде. Аварияла Hyundai автомобиленең водителе зыян күрде, әмма ул табип ярдәменнән баш тартты. Шаһиттар әйтүенчә, Land Rover юлда хәвефле маневр башкаруы һөҗүмтәһендә Корея автомобиленә бәрелгән. 27 февральдә һава шартларын дөрес баһаламау дуслык монументы янында яңа бер аварияга юл асты. Газель маркалы автонажлы йөк автомобилендә хәрәкәт итүче автоһәвәскәр тормоз юлын дөрес исәпләмәү аркаһында 2 еңел автомобиль менән бәрелеште. Авария башкаланың Сочи урамында теркәлде. Светофорда яшел төс януын көтеп туктап торганда еңел автомобильләр өстенә йөк автомобиле килеп менгән. Бәхеткә күрә ярәхәтләнүчеләр юк. Транспорт сараларының электрон паспортларына водительләрнең шәхси мәгълүматын индерү карала. Был башлангыч менән Россия автостраховкалаучылар җәмгыяте сыгыш яһаны. Белгечләр әле машиналарны һатып алу килешүләре ябай кагызда язылуын һәм бернинди дә хаклану сараһы булмавын назарлана. Транспорт сараһын исәпкә кую танытмалары менән дә шундай ук хәл. Бер кыенлык хәт ялган документлар әзерләргә мөмкин. 3 март иртәһендә юл патруле автомобиленнән касырга маташкан 5 модель ВАЗ маршрут автобусына бәрелгән. Якынса мәгълүмат буенча 17 яшьлек егет идара иткән транспорт сараһы светофорның кызыл төсенә юл аша үтеп киткән. Полиция хезмәткәрләре шунда ук уны кыва төшкән. Әмма тәртип бозучы алыска касып өлгермәгән. Азатлык урамы тирәһендә яшь тәртип бозучы ПАЗ автомобиле менән капма-каршы бәрелешкән. Водитель авыр ярәхәтләр менән дәваханага озатылган. Әле тәртип хаклау органнары 17 яшьлек егеттең ничек итеп руль артына утыруын асыклай. Тагыла бер тизлек яратучы корус атын тизгенләй алмаган. 2-нән 3 мартка карай төндә Тирмән комбинаты җәмәгать транспорты тукталышында юл транспорт вакыйгаһы теркәлә. Якынса мәгълүмат буенча иске КПМ тирәһендә Lada Granta инспекторларның туктарга кушуын инкар итә. Дәүләт автоинспекция хезмәткәрләре уны кыва башлай. Тирмән комбинаты тирәһендә тәртип бозучы руль менән идара итү һәләтен югалта һәм баганага бәрелә. Бәхеткә зыян күрүчеләр юк. Кулга алынучы автоһәвәскәрнең авызыннан алкоголь исе аңкып торуы протоколларда теркәп куелган. Патруль автомобиле елына 150 мең сакрымдан ашу юл үтә. Без ышанычлы машиналарны хайлайбыз. Peugeot, Citroen брендына өстенлек бирәбез. Автомобиль Таң авто компанияһы Башкортостандагы Peugeot һәм Citroen автомобильләренең рәсми дилере тарафынан бирелде. Новый Peugeot 3008 – самый ожидаемый кроссовер и обладатель титула «Автомобиль года 2017».
Автомобили в наличии в салоне Танавто по специальной цене. Микрон. Большой выбор автогаджетов на любой вкус. Скажи на кассе кодовое слово «Дорожный патруль» и получи выгоду 10%. Все подробности на сайте micronnet.ru. Только в Центре китайской медицины «Золотой дракон» ведут прием китайские доктора. Диагностика по пульсу, точечный массаж, иглотерапия, кровопускание. Менделеева, 229. Телефон для записи 286 03 03. Видео язмаларыгызды бәйләнештә селтәрендәге безнең төркемгә яки электрон почтага патрул уралган А кролик Уфа.ру адресы буенча ебәрә аласыз. Юл патруле тапшыруын әзерләгән команда һезгә уңыштар теләй. Автомобильләрегез һынатмаһын, юлдарыгыз һәр сак асык булһын. Руль артындагы бөтә ханымдарды ла 7 март менән тәбрик итәбез.